Bia kä mal kä Nuer Online TV. Banɛ ruac jek kiɛ lɛr ɛn dan ca ŋun. Ca ji̱ wara muc kɛ kuak lat. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bä ni ri kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛri bi kɛn cua wä rɛy jam kɛ thok naath. Rɛy wec kä Warap ci kumɛ Warap kɛnɛ organization ɛn cɔali World Vision Organization. Cikɛ rɔ̱diɛn mat ɛ ci kɛn kuak lat ti cuɔp kɛ kuɔr nööŋ la̱a̱t ka̱a̱nik. Kɛ ɣöö dee kɛ pur kɛ bɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Na thi̱n te rɛy wec kä Kuajɔk kɛnɛ Toc ca kɛ moc kɛ gäŋni yiëthä ti la la̱th kɛ ŋuäk thäni kɛ ɣöö bikɛ bɛl pur kɛ kɛ. Ca lat ɛn ɣöö kɛn gäŋni tin la la̱th kɛ ŋuäk thäni la juaac, kiɛ tin la juaac ɛ pur kiɛ pur tin la ka̱a̱k ɛ puɔ̱rkɛ. Ca lat ɛn ɣöö bikɛ naath ti cuɔp kɛ ki̱thni ti 75 luäk kɛ puɔ̱r ka̱a̱nikiɛn. Ca latdɛ kɛn nɛy tin lät kɛ kui̱ puɔ̱r ka̱n ɛn ɣöö ba buɔth wi̱i̱ rɛy wec. Ɛn ɣöö ba buɔth ɛn ba jɛ wi̱i̱ rɛy wec ciɛ la ram kɛl a latdan kɔn diaal ci kɛn a lat. Ca latdɛ kumɛ Warap ɛn ɣöö kɛn naath diaal tin te ɛn wi̱ni kua̱r mɛn naath tin cieŋni kɛn lɔrä baŋ rɛy wec. Bi nɛy diaal kɛ jɛn kɔr path mi nɛy diaal bikɛ pur. Thil ram ba go̱r ɣöö tɔ bi nyuur lɔrä baŋ. Kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ba buɔth ba kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. A kɛn machine ti ti kiɛ yieen ti ti kɛ yieen ti ca rialikä ti la la̱thkɛ ŋuäth thäni kiɛ ŋuäth ɣɔ̱k kɛ ɣöö bikɛ pur. Duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kɛ ɣöö ci ram raan dɔ̱ŋ cɛ dee lɛ pur ɛ bi puɔ̱nydɛ bi bɛc. Duŋni ɣöö thɛɛk tin kɔn kiɛ tin la ɣɔ̱k, ram mi tekɛ ɣɔ̱k kɛ ɣöö ca lat ɣöö ni tekɛ ɣɔ̱k kɛ kɛn tin kɔn dɔ̱ŋ ba moc. Mi ti kɛ thɛɛk rɛw kɛ ɣöö ɛ thɛɛk rɛw thɛɛk ɛmɛ bɛ cuɔ̱ŋ cuec bɛ mɛn dɔ̱diɛn bɛ cuɔ̱ŋ cam ba gäk ɛmɔ ba ku la̱th ŋuädiɛn. Bikɛ piny bi kɛn ɛ cu pur. Ca wä karan, dee ra wee gua̱a̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, nikɛ cäŋ kɛɛl kiɛ ni da̱a̱r rɛw. Dee pek mi di̱i̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mi ca dee luäŋ ɛ raan kɛ kɔr cäŋ kɛɛl dee jɛ pur. Dɔ̱ŋ dee ji̱ naŋ pay kiɛ juɔk ɛn gua̱th dan dee ri pur kɛ kɛn thɛɛk ɛ dɔ̱k kä dee rɛ kaadu min tekɛ ji̱ bä dee rɛ jɛ, jakä jam mi di̱i̱t kiɛ mi ɣɛp ɣɛp. Ca kuak dɔ̱ cakɛ thop in wi̱ni kɛ ɣöö bɛ ni diaal kɔn di la la̱a̱t, ka̱a̱ni bɛ kɛ luäk, kɛn ɣöö dee kɛ ko̱r buath dee kɛn ɛ tɛr kɛ lätdiɛn kɛ ka̱a̱k kiɛ kɛ pi̱ethdiɛn kɛ bɛl kɛ ɣöö buɔth jɛn dan teni jɛn thi̱n. Ɛn latdɛ mɛ kiɛ kuak ti ca ŋun ti, ɛ kɛn organization tin kɔn te rɛy wec kä Warap. Organization ɛ cuali World Vision ɛ kɛn jɛn, kuäär dan lɛ rɛy wec. Ci kɛn te ti ci kɛn kɛ rialikä, mɛn ɣöö ci kɛn kɛ cu kɔk kiɛ ci kɛn kɛ nööŋ cu kɛn Ethiopia la luäk. Ti ti ɛ kɛn la kumɛ ka lät, dee kɛ lät bä kä state kɔ̱kiɛn diaal. Mi nhɔk raan ɣöö to̱ dee nɛɛkɛ dee kɛn tekɛ kuak kiɛ dee kɛn pur. Duŋni ɣöö nɛy ti nhiam tin ciɛ tuɔɔk kɛ ji̱ Warap State. Ci kɛn kuak ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ ka̱m nɛɛkiɛn kä ɣöö bikɛ lät. Ɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ram mi thil thɛɛk dɔ̱ŋ cɛ bi jek kɛ go̱o̱r kɛ nɛy tekɛ thɛɛk. Kiɛ nɛy tekɛ ɣɔ̱k. Ti dɔ̱ŋ dee raan dee te ɣɔ̱k da̱a̱r rɛw, dee rɛ kɛ cu puɔ̱r kɛ jɛn gua̱th dan pur ɛ jɛ. Guic kɛn ɣöö dee ram mi gɔaa, ci kɛn rɔ ci kɛn kɛ rialikä. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä channel, bi cu go̱r rɔ ji̱n bi subscribe, bia tekɛ mal.